पुलियानो कासा कक सानाय चला जदि बरिनो तंगैचे याकारके आरो चलानि चाया हनै बुनो सामनि नुको एबा साजाको फियाबा बरि जदि चलानो तंगैचे याकारके आरो साबनि चाया एबा आरो बुता चलानि तमुं हामिया ungma kalai so anitra baitote monai song phadin ke bisi kok saya kare direct o story ni main topic changla sinai te ningbo nini khane kobi kok jeno share khana mo songke display chini Facebook or Instagram ati nugi man khana aboni link description rijak yang tino rok jeno share khaimano Jingno tini story horne chalani mung sana thaya bini hamjam buri eba bini live news to khane burni mung Juli derma sak somphwre keram plus sex addicted abon kari table detail tongo te photo next video jaga chengjoto phonuknai borni kachara bathroom ni sei hapni chala Debbarma talka pilanda baitha bini buma puphate a chalani photo next video jaga phonuknai Pulia sekang selabai beri parane kaisa kalbari eba kalemung pada nugi chajalai tongkha a bagi chalano sekang o beri gana thagi borokok salamani bisingte berni phone number naka chala ya kolo henke te jam sa khorni hopung sabung daily call ke kok kete salane chengka or message te babu suna janiman hne text khaleman khorni tebo bukhamani hamjala kya and a pulia hamjaman jora chalani khungsa bai tongo khorni kok kete sala hamjak tomani 2 month eba 2 mas olo chala o berino Berai rina telangka bini nogote apro celani buma bufa taku buku plus kamini joto luku nugi chasa tongka a berino te a jora baksa luku hinkai ba a celana berito buka hanai bising kok pirlanya sengka tangge hinkai parani halchal parani style abo norbo kamkeno saimono kisai misa jasa pala onke sanai salayo monilayo abono parani style oke party tesa chini main story pulia celani family joto saimanka a berbe cela hamjak tomani kok aboni yagulo berni bukhak family member o kisa sawimanka o berbe cela hamjak tomani kok aboti keno cela bai beri khorsate khorasana bisas kai hamjalai tomani bisa ba bosor kaisa angka o bosor kaisa ni bisingo cela a berni bara nokrogo thangi thuiche rok phayo abo hakino cela o berni baro thangla sukrai kaham kereng tonlaimang bosor kaisa angka fiyaba a bosor kaisa ni bisingo beribo a celano chalak duka khalai tongka baki hinmale beri o cela bai hamjak toktino te khorsa cela katal hamjake ko bole atoset class pori paikya a nor kobno khanaka abno chini korbe sana thaki beri alka cela katal bai Lai tongka jeng tangi award no khorang kotor ki sale hanba chini video nane ani tara baitolte mona song sawo family loki tongo eba public go na thoyane but chini legend oni bagi simple kok dozer bom bom bujina chini atikeno buri o dujena chalano chalak hamjagi thenge use khaima bosor kaisa lakhya tabo hinge chala bini bat khungja tomani phalibo rikha buribo a sal jorani simi pwilani chalano saknaya ignore khaimang tongka plus te khorsa chala katalbai hinkai daily no call khai hopung sapung waiting ang tongka buri a bagi pwilani chala ekdom wana jaka bini hamsa buri tangi chance angkha tamni ignore khakya abdi kok wan sumang burino khel khlai nachumna suru khaima bai salcha a burni baranoko direct thangi phone segi check khalakya a jora Puliani chala joto nukha bini hamsa buri te khorsa chala katal bai hamjake message khalai tomani plus a message khani chala katal ebai mungthango bini message khamin kaisapano kaham kore ekdom bihia lupsa komang sawo mosung suka angni ni bara phasine jengte bupur tholainai ang bai A to Z class bupur porinai nengte kebo bai aki rogo A to Z class khakya a kesaro hapne chala abuti mang bihia lupsa message khajak apor hinkai yang buribo o chala katalno chala kok sawo ani ama phajak angbo class khane musungo muitumano ama nogo thangi jeng khorni malene tewesha buri atike chala kok sawo tabuni chala katalno but kubuyo hinkai a jora buri yang pulen chala bai se A to Z class khaitongo enjoy bindas khlai mentra ayeng kesaro hapne chala katal e hinkai aborok saimya malati class khairdi hinmang jaluk tongka waiting list o khiklai toni jaka thur faltu bihia Hinkai amsik jora khanai noron sari aro kesaro sab game thungba brise asol game thungo nijini hamsam chala tongipano alka chala katal bai hamsake ko bole waiting list o narik toma kalayu tabo o pulen chala a bri phone check khlai joto A to Z bri tomung kaham hamya saiman purke bri o pulen chala no saka abo ani dara se ang ani dara bai agini simino kok sitra thona sana hani message khalai kok se phayu plus ang te neng bai tongya neng belane risi kebang tini ni siming breakup kaglakya bri o pulen chala no amsik nangplai sake kok se breakup eba kaguni rikha yang pwilani chwlano hinkai noron sachiri darati monani halogo sable thona chana hane message or khai tomani nukhaba chalakba arona manjak sukabla te aro sabni chayatong chwla amsik bisas khlai o burino hamjage nogotlang jak plus parani borbo joto saimanjak ba tabo hinkai burino biha lupcha tongkha ulta burino yang pwilani chwlano saknangya kageibo rikha
Abuti bwrwi te jam sasine joto jaga bini ichha bini morji chwla jodi bwrwi tonghichai yakarki chwla hamya hani sajago lukubai bwrwi jodi tabuk chwlano tonghichai yakarmani aroke sabni chaya abuti jaga buda chwlani chaya ungma klai o kongno baksa borok bujio baksa borok bujia tongo tabu yang chwlabo kamini lukubai nukjanani breng lachi jagi nokni ongkhor malia tangi hinkai breakup ungma ulo kamini baksa luku o chwlani ukologo hamya kok salai monine tongo abagi chwla lachi jamani nokni ongkhori malia te bekhani kok kebano khulgi saraki ungma bai tiniti jora o chwla chingno contact khlai bini story sawi khunarka bo bwrwi khorso hamjagwi bini life ekdom nষ্ট ongkha kathang tongibo kathepe baksa bwkha baisuka hinsaka o chwla abagi patio ching direct kok sanamu chungo darate monani halogo thoichai tonglai chanai hinsanai bathroom sirokni photo o video jaga phonugui rina muchungo haipono te tamosa tabuk darate monani bathroom se sei hake koitroi kachai tongsiri musuk biharo tini next video jaga achla derwate bwrwini face mukhang kahamke chung phonugui rinai sabuni buma bupa eba sabuni jati gosti nugitong abono chung sana thangya je tomung hamya bono manjane eba phonukjanai tei achla musuk derma sei hake bathroom ni ata chana bagi bini manai bwrwino biha kok samani norok nania muchungke tini WhatsApp group habi Naidi full evidence proof link comment ma pin khajak tini WhatsApp group ne plus apo joto story khanai ningtam sana muchung comment ke sana ta pokti te video na sajtongi share khadi hambai।